สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับงานสัมมนาแนะนำการเรียนต่อแคนาดานะครับกับ Okanagan College นะครับเป็นวิทยาลัยของรัฐนะครับที่จบแล้วสามารถขอ PGWP เพื่อการทำงานหลังเรียนจบในประเทศแคนาดารวมถึงโอกาสที่จะนำไปสู่การขอสถานะเป็นผู้พักอาศัยถาวรหรือ PR ได้นะครับจากการเรียนแล้วก็ทำงานในแคนาดานะครับซึ่ง Okanagan College เนี่ยเป็นวิทยาลัยที่อยู่ในBC นะครับก็คือ British Columbia นะบินจากแวนคูเวอร์ต่อไปประมาณ45นาทีถึง1ชั่วโมงนะครับไม่ได้ไกลมากนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างสวยนะครับเงียบสงบนะครับแต่ก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้เข้าถึงได้มีงานต่างๆที่อยู่ในตัวเมืองนะครับที่อยากจะพูดถึง Okanagan College ในวันนี้จะโฟกัสไปในส่วนของการเรียนด้าน Hospitality กับ Tourism นะครับซึ่งตัว Okanagan เองเนี่ยในย่านเมือง Kelowna เนี่ยเป็นเมืองที่คนแคนาดาเองหรือคนต่างชาติเองก็มักจะนิยมไปเที่ยวในช่วงทั้งในช่วงซัมเมอร์นะครับหรือว่าช่วงวินเทอร์นะครับก็เป็นเหมือนเมืองที่คนในแคนาดาเองเนี่ยก็นิยมเดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศกันนะครับเพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำได้ทั้งในช่วงวินเทอร์แล้วก็ซัมเมอร์เดี๋ยวเรามาคุยกันในรายละเอียดนะครับแต่ว่าใครอยากเรียนเรื่อง hospitality and tourism นะคิดว่าตัวย่านเมืองแคโรนาเองเป็นเมืองที่น่าสนใจมากๆนะครับด้วยการที่เขาเป็นdestination สำหรับการท่องเที่ยวอยู่แล้วครับ Alright, Jade, let's get started. Maybe you can give a quick introduction of yourself and then we will begin with the presentation and I will help you with the translation. Okay, so hello everyone. My name is Jade. I'm the marketing and recruitment manager at Okanagan College. And I work with students from lots of countries in Southeast Asia, including Thailand. So here today, I'm going to talk about some of the programs available at Okanagan College. We are going to focus more on some of our culinary and tourism hospitality programs, but I will do a brief overview of almost all programs available at Okanagan College today. So should I begin? Yeah, sure. Okay. So if you're asking, where is Okanagan College? Well, we are located in Western Canada, in the westernmost province of British Columbia. So we are about a 50-minute flight from Vancouver or Seattle or Calgary. And we're located in the interior, in the southern area, very close to the border to the United States of America. Within the area that we are, it's called the Okanagan Valley, and it's where we get our name. We are located in 4 different cities. For the culinary program, these are all located in our largest city of Kelowna, but we also have some special tourism management programs, including one that's based out of Revelstoke. And it's in Revelstoke because it's a famous mountain and ski resort city. And so we have located the program there so that students will be learning in the very same place where they'll have opportunities to practice what they're learning in the classroom. So here is a quick... Can I translate the earlier slide first? Sure. Okay. Thank you. ก็อย่างที่เกริ่นไปเนาะOkanagan College นะครับตั้งอยู่ใน BC นะครับซึ่งตัว Okanagan College เองเนี่ยมีอยู่4แคมปัสนะครับตามที่เราเห็นด้านขวามือเนาะ Salmon Arm, Vernon, Kelowna, Penticton นะครับซึ่งจริง college เนี่ยมีโปรแกรมที่เปิดสอนหลากหลายนะครับแต่ว่าในวันนี้เราอาจจะโฟกัสกันไปที่ Hospitality and Tourism ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เปิดสอนอยู่ในแคมปัสที่ชื่อ Kelowna นะครับแล้วก็ตัว Kelowna เนี่ยก็คือมีสนามบินนะครับที่บินจากแวนคูเวอร์มาก็ได้บินจากซีแอตเทิลในอเมริกามาก็ได้หรือบินจากแคลการีมาก็ได้นะครับโดยใช้เวลาประมาณไม่เกิน1ชั่วโมงครับโอเคI have a video I'd love to share later for Revelstoke, but we'll wait and see if it will play after this. Here are some just brief photographs of some of the cities to give you an idea. So you can see that we are located in the mountains of British Columbia. It's very beautiful. There are lots of freshwater lakes. And so there's many activities you can do outside if you're looking for any outdoor adventures in the mountains. ก็เป็นบรรยากาศ4เมืองต่างๆมันก็จะรายล้อมไปด้วยน้ำกับภูเขานะครับแล้วก็ใครที่ชอบกิจกรรม outdoor เนี่ยก็เป็นเมืองที่เขตเมืองหรือย่านเมืองที่มีอาจจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราได้ครับ
a little bit about the Okanagan area. The total population is about 400,000. There's also, because of all the lakes in around the cities, there's lots of beaches. Although I'm sure if you're from Thailand, you probably see beaches that you would love. But we are the third largest metropolitan area in British Columbia. And we're famous for our wines. There's over 240 wineries that have developed in the area. And so there's a burgeoning industry in wine tourism. And of course, what pairs best with wine? Well, food, which makes the culinary program an excellent choice here. ก็ย่านโอคานากันเนี่ยมีประชากรประมาณ 400,000 คนนะครับมีชายหาดต่างๆมีบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีจำนวนหนึ่งนะครับ600 กว่าบริษัทก็ไม่ใช่น้อยนะแล้วก็ย่านโอคานากันเนี่ยนับเป็นเขตเมืองที่ใหญ่เป็นลำดับที่3นะครับใน BC ใน British Columbia นะครับแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องไวน์รี่นะครับคือมีฟาร์มแล้วก็โรงกลั่นไวน์ต่างๆนะแล้วก็การที่เป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับมีอุตสาหกรรมแบบนี้อยู่ในเมืองเนี่ยอุตสาหกรรมด้าน culinary หรือเกี่ยวข้องกับร้านอาหารเนี่ยก็มีความน่าสนใจมีความต้องการในย่านโอคานากันไปพร้อมๆกันครับ A little bit about employment. If you come to our area right now, businesses are hiring and they love to hire students. One advantage of studying in British Columbia is that we have a very high minimum wage. It says $15.20 per hour on this slide, but actually it has increased. It's gone up another, I think, 45 cents. So it's $15.65 now. A lot of our programs also include a work experience portion. So once you're getting close to the end of your studies and you've mastered many of your skills, we will actually have you placed in a local business where you'll get a chance to work and earn some money and practice your skills before you graduate. We do this through something called co-op education, and specifically our culinary program. There is a 10-week co-op portion built into the program. So right away, even though you don't know anyone, we will help you get a job while you're still a student, and you can start to gain those connections and those experiences working after you finished your studies. ครับก็พูดถึงเรื่องการทำงานก่อนนะครับในBC เนี่ยมีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 15.20 เหรียญตามสไลด์แต่ว่าปัจจุบันก็ขยับขึ้นไปประมาณ45 เซนต์นะครับซึ่ง ไปเรียนที่แคนาดาเนี่ยระหว่างที่เราเรียน academic โปรแกรมคือพวก Diploma หรือ Bachelor โปรแกรมหรือ Post โปรแกรมต่าง Post Degree โปรแกรมต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำงานนอกแคมปัสได้อย่างถูกกฎหมายนะครับแล้วก็เรียนจบแล้วขอ PGWP ได้นะครับแล้วก็ในย่านเมืองโอคานากันก็มีอุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยีทัวริซึมกับการก่อสร้างที่เป็นอุตสาหกรรมหลักแต่ว่าที่เจดพูดถึงก็คือในหลักสูตรของการเรียนด้าน hospitality tourism โดยเฉพาะด้าน culinary เนี่ยมีโคออกเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรก็คือเราไปอยู่ที่นู่นนะครับไปเรียนในหลักสูตรเหล่านี้ถึงแม้เราจะไม่ได้รู้จักใครเนาะวิทยาลัยก็จะมีส่วนหนึ่งของหลักสูตรเนี่ยให้เราได้ไปทำงานกับอุตสาหกรรมนั้นจริงๆเพื่อที่จะเก็บประสบการณ์แล้วก็สร้าง connection กับผู้ว่าจ้างอุตสาหกรรมนั้นๆนะครับเพื่อให้เราจบมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถที่จะหางานได้ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ Some information about the size of our school. There's about 15,000 total domestic students. So those are students who are Canadian citizen or permanent resident. And we have about 1,500 international students studying. So the international population is about 10%. When we did a count of where students are from in 2020, there were students here from over 65 different countries. So it was a very diverse international population studying at Okanagan College. ที่วิทยาลัยโอคานากันปัจจุบัน มีนักเรียนที่เป็นโลคอลนะครับอยู่ที่ก็คือเป็นคนที่อยู่ในแคนาดาอยู่แล้วเนี่ยประมาณ 15,000 คนเนาะแล้วก็เป็นนักเรียนต่างชาติที่ประมาณ 10% ก็คือ 1,500 คนนะครับแล้วก็ในปี 2020 เนี่ยตัวแทนจำนวนนักศึกษาที่มาจากต่างชาติในประมาณ 1,500 คนเนี่ยก็มาจากกว่าประมาณ65 ประเทศครับ
Some advantages of studying with us. While our tuition is very affordable, there's over 30 programs that students can take that are eligible for postgraduate work permits. We keep our classes very small. So the average class size is 25 students. This allows you to really speak with your instructors and get a chance to know your classmates very well. A lot of our programs are transferable to other universities. So if you can start your education with us, it's still possible for you to finish elsewhere. We do a lot of practical training. Even in our academic programs, students are usually working in labs or doing practice projects. And there's some opportunities for unique immigration pathways, such as if you were to do the Revelstoke program. And we're located in an area where there's tourism year round. In the summer, people come here to enjoy the hot weather. And in the fall, they come here for the good food and wine. And in the winter, they're here for the wonderful outdoor activities, including skiing. ถึงข้อดีนะครับหรือจุดเด่นสำหรับการเรียนที่โอคานากันก็คือค่าเรียนในอัตราที่ค่อนข้าง affordable คือค่อนข้างประหยัดเข้าถึงได้นะครับแล้วก็คลาสไซส์ก็เป็นจุดเด่นของ college อยู่แล้วเนอะที่มีจำนวนนักเรียนต่อชั้นเรียนอยู่ที่ประมาณ25คนนะครับแล้วก็จริงๆถ้าเกิดใครสนใจเรียนเพื่อต่อให้จบปตรีเนี่ยที่ Okanagan College มีหลากหลายสาขาการเรียนนะครับที่สามารถเรียนเพื่อโอนไปต่อในมหาวิทยาลัยเพื่อจบปตรีได้นะโดยเฉพาะใน Okanagan เนี่ยจริงมี UBC Okanagan ตั้งอยู่ในย่านเมืองนี้ด้วยนะครับแล้วก็โปรแกรมหลายๆโปรแกรมของOkanaganเนี่ยก็มีโคออปนะครับหรือว่ามีส่วนของการเรียนที่ทำให้เราได้มีโอกาสไปฝึกงานหรือทำงานจริงในอุตสาหกรรมเพื่อที่จะช่วยให้เรามีความพร้อมที่จะทำงานหลังเรียนจบเนาะแล้วก็มีโปรแกรมเฉพาะเจาะจงนะครับที่สามารถที่จะนำไปสู่การสมัครขอสถานะ PR ในอนาคตได้เช่น INIP นะครับ Rural and Northern Immigration โปรแกรมน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับที่เราเรียนจบแล้วเราอยู่อาศัยในจังหวัดนั้นหรือเมืองนั้นๆเนี่ยเรามีโอกาสที่จะขอสถานะเป็น PR ได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ตัวที่ผมพูดไปอีกอย่างหนึ่งก็คือในย่านโอคานากันเนี่ยก็เป็นย่านเมืองที่คนในแคนาดาเองนิยมไปท่องเที่ยวกันอยู่แล้วช่วงซัมเมอร์ก็ไปซัมเมอร์แอคทิวิตี้ไปเอนจอยอากาศร้อนไปเก็บเชอร์รี่ไปอะไรนี้กันนะครับที่โอคานากันเนาะหรือว่าช่วงฟอลเองก็ มีไป enjoy กับอาหารหรือ winery หรือว่า winter เองก็ไปทำกิจกรรม outdoor เช่นพวก skiing snowboard อะไรอย่างเงี้ยนะครับในย่านโอคานากันได้ครับ We also have an English as a second language program. This has 4 intakes a year. So students could start in September, January, May, or July. It covers all the major skills for English. And there's about 7 levels total. So students who are interested in learning English before joining an academic program, they can start as an ESL student. And then when they graduate, they will meet our English language requirements for all our academic programs. ก็ที่โอคานากันเนี่ยมีเปิดสอนหลักสูตร ESL ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการไปเรียนปรับภาษาก่อนที่จะเข้าเรียนต่อ academic โปรแกรมต่างๆเนาะก็จะมีให้เริ่มเรียนตามเทอมในส่วนของ intake นะครับมกราพฤษภากรกฎากันยายนนะครับก็เรียนครบทั้ง4สกิลเนาะแล้วก็ระดับที่ต่ำลงไปเนี่ยก็เรียกว่า EL นะครับก็คือเป็นการเรียนปรับภาษาอังกฤษเต็มเวลานะครับแล้วก็ถ้าระดับปานกลางถึงระดับสูงเนี่ยก็จะเรียกว่า EAP เป็นแบ่งเป็น3ระดับนะครับในส่วนของ EAP เนี่ยเราก็อาจจะเริ่มเก็บมากิจระดับ college ได้บางส่วนแต่ว่าเรียนจบแล้วเนี่ยเราก็เข้าเรียนต่อ academic โปรแกรมได้เลยนะครับ About English. So what kind of English level do you need? Well, most of our programs, if you are from a non-English speaking country, you're going to use an English language test if you don't go through our ESL program. So for IELTS, we are looking for the academic, and we'd like to see 6.0 or higher in every band. If you're looking for a bachelor degree, some of them are slightly higher. They might require an overall of 6.5. But all programs we're talking about today, a 6.0 is all we're asking. We can also accept TOEFL and Duolingo. Or once again, you can take your ESL with us, and upon graduation, then you would meet
the English requirements for our programs. ก็พูดถึงเงื่อนไขการสมัครเรียนนะครับโปรแกรมการเรียนส่วนใหญ่ที่เป็นระดับ Diploma หรือ Certificate โปรแกรมเนี่ยก็ต้องจบขั้นต่ำม.ปลายนะครับแล้วก็ใช้ผลสอบภาษาสำหรับเราที่เป็นคนที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักเนาะก็ใช้ IELTS Academic หรือ TOEFL หรือ Duolingo ก็ได้นะครับซึ่ง IELTS ในระดับ Diploma ส่วนใหญ่ก็จะใช้ที่ 6.0 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ภาษาไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยก็สามารถที่จะไปเรียนภาษาอังกฤษนะครับให้จบ EAP ของ Okanagan ระดับ 4 ได้นะครับ All right. So here's a general description of all the categories of programs. You could study in the arts, sciences, computer science, business, health and social development. We have our technology programs, as well as some trades programs in automotive or aerospace. And then, of course, our food, wine, and tourism. Should I just move quickly through the next few slides, and then when we get to the culinary slide, we can stop and talk again? Sure, let's do that. Okay. So a little information about our School of Business. I will stop for a moment here because there is the opportunity to do a tourism specialty. It's not listed here, but there is a tourism management specialty for business students. It's called the Tourism and Hospitality Management. If you're interested in doing a 2-year business diploma, then it's available at almost all of our campuses, the Penticton, Kelowna, Vernon, and Samanar. Then we have some post-baccalaureate diplomas for students who already have a bachelor's degree. If your bachelor's degree was taught in English, so all your classes were English, then you would not need to do an English test. We could admit you based on having a bachelor degree taught in English. Computer information systems, if you're interested in computer programming. We have our Associate of Science degree. So this is a complete 2-year program that largely focuses on year 1 and year 2 of what most Bachelor of Science degree programs cover. So some students take this just to do their first 2 years. They can graduate with an Associate of Science degree, which has some benefits for getting a postgraduate work permit, or they will do their first or second year with us and then transfer to another institution to finish their Bachelor of Science. We have an Associate of Arts degree, which is also a 2-year program, very similar in design to the Associate of Science degree. We have some dedicated arts diplomas that cover things from environmental studies, communications, culture and journalism studies, writing and publishers for anyone out there who wants to become a writer. There's also international development for people who are interested in working in non-government organizations. We have a criminal and social justice program. We also have an animation diploma for anyone who has those art skills and they want to get into the animation industry. Under health and social development, we offer 2-year programs in kinesiology. There's a human service worker program, a therapist assistant if you're interested in physiotherapy, and an early childhood education program. I was talking about some of our technologies before. Well, if you're interested in any engineering technology, you can get started and start working in an engineering field in as little as 2 years of study. And this includes everything from civil engineering, mechanical engineering, electronic engineering, water engineering, which I see as being one of the most important engineering jobs for the future, because the need for clean drinking water is always ever increasing. But also you could look at network and telecommunications, or a little bit about sustainable construction. If you're interested in green buildings or smart buildings, solar panels, and basically the construction of buildings for the future, then you have options here as well. I mentioned there's some skilled trades. So there's trades in automotive repair, as well as aircraft maintenance, and a structures program, which unfortunately it says a 2-year
certificate. It's actually 1 year certificate for just the structures in aircraft. So that's a mistake. We have a commercial aviation program. So for students who already have a private pilot's license or would like to get one, there is a possibility you could become a pilot and also get a commercial aviation diploma at the same time. And now we're coming to the food, wine, and tourism, which we were going to highlight a little bit today. So first, I'd like to start by saying that there is the core for our food, wine, and tourism is the Culinary Arts Certificate. It's a 50-week program where you're doing 40 weeks of instruction in the kitchens at Okanagan College, and you'll be learning theory as well as practical skills. And it also includes a 10-week co-op portion where you actually will go out and get work experience. And this work experience is very important for you to get your professional cook levels. So you'll be able to complete your professional cook level 1, and many leftover hours will go towards your professional cook level 2 certifications as part of the Culinary Arts Certificate. The program covers hot kitchen, cold kitchen, there's a bakery portion, there's a dessert portion. So yeah, it's a very involved program for the 40 weeks of instruction. And the class sizes, I believe, are about 14 to 16 students. So you're always going to be working very closely with the head chef who will be able to come in and work with you personally. Okay, let me do a quick translation. Yeah. ก็จริงๆสำหรับด้าน Food Wine Tourism นะครับตัวโปรแกรมหลักของมันก็คือตัว Culinary Arts Certificate นะครับที่ใช้เวลาของหลักสูตรรวมทั้งหมด50 สัปดาห์โดยที่รวมโคออปนะเป็นการไปทำงานเนี่ย10 สัปดาห์เนาะซึ่งก็จะเรียนเกี่ยวกับการจัดการอาหารนะครับของข้าวของหวานของเย็นนะครับก็จะรวมอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับ hands on ผ่านการลงปฏิบัติเพราะว่า1ชั้นเรียนเนี่ยจะมีนักเรียนอยู่ที่ประมาณ 14-16 คนดังนั้นเวลาคนที่เขาสอนเขาก็จะเห็นเราก็จะได้เรียนรู้อย่างใกล้ชิดกับคนที่เขามีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมโดยตรงนะครับก็จะเป็นตัว Culinary Arts Certificate นะครับเดี๋ยวเจคงพูดต่อแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรียนไปแล้วเราอยากได้ 2 years diploma เนี่ยก็ไปต่อตัว Culinary Management Diploma 2 ปีได้ครับ Right. And then there's a culinary management diploma. So the culinary management diploma takes it to the next level. After you complete your culinary certificate portion, what you would then be able to do is another year of study. And during this year, you would be taking business classes, specifically management, accounting, advertising, and other classes to give you the skills that you would need in order to be the manager of your own kitchen. And the combination of 1 year kitchen studies along with the 1 year of business studies, this allows you to complete a 2-year culinary management diploma. And the 2 years is an important length because it allows you to apply for the maximum postgraduate work permit, which is 3 years currently. So a 2-year program can qualify for a 3-year postgraduate work permit. Whereas the 1-year program currently only qualifies for the 1-year postgraduate work permit. ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะมีโอกาสขอ PGWP ให้ได้สูงสุดถึง3 ปีแล้วก็หลังจากจบ Career Art Certificate ก็เรียนต่ออีก1 ปีนะครับเกี่ยวกับด้านของ Business เนาะเพื่อให้เรามีความรู้ความสามารถในการจัดการได้นะครับในการที่จะเปิดร้านอาหารของตัวเองหรือเป็นผู้บริหารผู้จัดการในร้านอาหารก็จะเรียนเป็นพวก Business Class ต่างๆในปีที่2นะครับโดยที่ เรียนจบแล้วเนี่ยเราก็จะขอ PGWP โดยใช้เวลาเรียนรวมทั้งหมด2 ปีการศึกษาเราก็จะขอ PGWP ได้สูงสุดถึง3 ปีแต่ถ้าเราเรียน Culinary Art Certificate แค่หลักสูตรเดียว50 สัปดาห์เนี่ยจบแล้ว PGWP ที่เราจะได้เนี่ยอาจจะอยู่แค่ประมาณ1 ปีนะครับ So now that we're here, is there anything else specifically you'd like me to talk about before, or any questions? Maybe we should stop if anyone has questions. Yeah, I think some of the student issue when they consider different colleges programs,
they usually also consider factor related to employment. We talk about the hands-on part of it, the co-op part that may help with the jobs employment. But in the past, like how is the graduation employment rate for these programs, and where are the places that students usually work at after they graduate? Can you talk a bit more about this? Yeah, absolutely. So without actually being here, it's not immediately obvious, but the Okanagan Valley really is a tourism heavy area. So when students graduate from this program, or actually even before they graduate, even during their co-op period, they could be working in local restaurants. They could also end up working in hotels. Another large driver of hiring in the Valley is working at wineries. So many of the wineries, they have basically beautiful land. And what they've done is they've developed restaurants specifically to go with wine tours. So when people are showing up at the wineries, they will go through a full tasting experience. They can do a tour of the vineyards, then they'll come back in and see how the wine is made. It's usually ended off with like a wonderful evening in the winery's own personal restaurant. So students could end up working there as well, where they're creating food that's specifically paired with the wines that are made local. And something else I should mention about local is that a lot of the food that is used is grown locally. So there's quite a few smaller farms in areas. So a lot of fresh organic vegetables are created in this area. And so it gives students a really good opportunity to use those good quality ingredients when they're available. Lastly, there are all the other resorts, especially the ski resorts, where everyone is going in the winter. Everyone up there, and of course, is looking to either party at night. And so there's all those night restaurants up on the mountains. If you can imagine cooking in a mountain where there's snow all around you, people are coming in off the ski hill with all their equipment coming off, and they just want to enjoy delicious food. So there really is a lot of options. And there's even options for students to start their own cooking. There's sort of a thriving food truck industry. So often there will be trucks that will drive up. They have a kitchen built into the truck, and they will go to festivals or close to the beaches, and they can just serve people straight out of their truck as well. But these are special design trucks that actually have a full inspected kitchen in them, and they're fully licensed trucks for cooking as well. พูดถึงเรื่องโอกาสการทำงานจริงๆเราอาจจะมองว่าให้มันเป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่เท่าแวนคูเวอร์โตรอนโตงานจะมีเยอะไหมนะครับแต่ว่าที่เจ็ดเขาพูดถึงนะคือตัวโอคานากันมันเป็นเขตเมืองที่ค่อนข้างมีอุตสาหกรรมหลักเกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคนจำนวนหนึ่งเนี่ยก็มาเพื่อ winery wine tasting มาเรียนรู้เหมือนไปทัวร์ดูวิธีการทำไวน์สุดท้ายก็end upด้วยการที่จ่ายเงินให้มีโอกาสได้นั่งทานอาหารมื้อเย็นที่ดีๆใช่ไหมครับหรือการพูดถึงการที่ไปทำงานในโรงแรมในสกีรีสอร์ทที่ก็ต้องการคนที่ไปเนี่ยไปท่องเที่ยวเรื่องพวกนี้นะก็มีไปพักผ่อนหรือไปท่องเที่ยวพวกนี้ก็ต้องการอาหารที่ดีๆในการที่จะเสิร์ฟเขาใช่ไหมครับหรือตัวฟู้ดทรัคเองถ้าเกิดเราอยากที่จะ start small business ของเราเองก็มีนักศึกษาที่จบไปแล้วก็ทำฟู้ดทรัคของตัวเองเพื่อขายให้กับนักท่องเที่ยวต่างๆก็เป็นมีโอกาสการทำงานอยู่ค่อนข้างเยอะเนื่องจากตัวเมืองเองมันเป็นเมืองสำหรับการท่องเที่ยวอยู่แล้วซึ่งมีคนมาเที่ยวที่ย่านโอคานากันเนี่ยตลอดทั่วทั้งปีนะครับ Great. Do you have any? Are there any other questions specific about this? I do not have anything, but just maybe one more question that usually I see people ask. During co-op, usually are they placed in the area or they go somewhere else for the co-ops? They're usually placed locally, yes. If a student wanted to work someplace else and they arranged their own hiring, they could work anywhere. But usually students like to be local. And so they're often placed. And all the businesses in the area, they're always looking to hire more and more cooks. So
It's very easy to find a job locally. There's no need to go very far at all. Most students will be able to find a job, even just down the street from us here right Yeah. at the college. Yeah. And then the other question come in. So usually are the co-op paid? What's that? Usually do they get paid for the co-op? Yes, co-op is paid. Yeah, definitely. That's the best thing about co-op work is it's not internship. I think internship is sort of a very popular in the United States, and it's where you go and work for free. And they say the experience you get is how you get paid. But no, not here. Here, if you're working in a job, you get paid the full wage. Nice. Okay. I think those are the top questions that people ask. And yeah, Okay. later on after we finish, maybe when after we finish, I will end the recording, and maybe if someone have question, they can also ask you too. Okay, perfect. All right. For intakes, if you're interested in this program, we've recently just moved to a rotating intake where there's 3 different start dates. So it's possible to start in September, which is already finished. There's a January intake at the beginning of our winter semester. Unfortunately, it's already full. And lastly, there is an intake in April, which right now applications are open, but it's already has a wait list to get in. Our food, wine, and tourism programs are really popular. The area is great for finding work. It's a short, quick program of only 1 year, or if you want to do the 2-year management diploma. So there's a lot of value there, but it means that it fills up very quickly. And we keep our class sizes small. Like I said, I believe it was about 16 people in the class total. So we're only doing 3 classes a year of 16. So that can fill up very quickly. If you're interested in applying, applications usually open about 11 months before the program starts. And the program could be full as early as 9 months before it starts. So often there's just a 2-month window for you to get an application in to grab one of those seats before they're all gone. ซึ่งสเตทเขาก็แนะนำนะครับว่าโปรแกรมเหล่านี้เป็นโปรแกรมที่มีความต้องการค่อนข้างสูงจากนักเรียนนะครับซึ่งในอินเทคหนึ่งแต่ละโปรแกรมจะรับแค่ประมาณ16 คนเนาะแล้วก็จะเปิดรับสมัครประมาณ11 เดือนล่วงหน้าก่อนเปิดเรียนนะครับแล้วก็ปกติแล้วภายใน 1-2 เดือนหลังจากที่เปิดรับสมัครเนี่ยโปรแกรมก็จะเริ่มมี wait list หรือว่าเริ่มที่จะเต็มแล้วดังนั้นก็แนะนำให้สมัครอย่างเนิ่นๆเมื่อโปรแกรมเปิดรับสมัครแล้วนะครับ Yeah. Okay. Now I'm going to talk a little bit about student services. So you're a student with us. Is it all just education? No, we provide a lot more to help you. So at the International Student Service Center, where I'm coming at you from now, here you can get education advising. If you have questions about changing your program or maybe changing some of your classes, we can help you with that. We have a fully licensed immigration advisor. There's free tutoring services in English, math, business, in almost any subject. So if you are in a program like the management diploma and you have business classes, then there's free tutoring. Of course, we have a full academic library. There's personal counseling if you ever feel that you need to speak to someone, confidentiality. There's the recreation and student life, of course, that you'll get to enjoy. And you get to meet our cultural liaisons who are all international students who have graduated with us and are now working with us. So they've been through the full international student experience. And often they have some very good advice if you have questions about Canada or just, need someone to talk to about being an international student, they understand. อันนี้ก็จะเป็นพวกบริการนักเรียนนะครับที่ Okanagan College มีนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนกที่จะคอยช่วยดูแลแนะนำนักศึกษาต่างชาติครับที่7อยู่ก็คือ International Student Service Center นะครับ Education Advising ก็คือการวางแผนการเรียนเปลี่ยนโปรแกรมการเรียนตรงนี้ก็มีที่ปรึกษาให้ครับรวมถึงไปเรียนแล้วอยากจะต่อเพิ่มมิดเปลี่ยนเพิ่มมิดขอเพิ่มมิดใหม่อะไรต่างๆนะครับRenew TRV อะไรพวกนี้ครับเขาก็มี License Immigration Advisor ที่คอยแนะนำเราเรื่องเกี่ยวข้องกับ Immigration ได้นะครับโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ Tutoring ก็เป็นอีกหนึ่ง Service นะครับก็คือเรียนไปแล้วเรียนไม่ทันเรียนไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ
วิทยาลัยก็มีติวเตอร์ให้เราได้ฟรีนะครับมีห้องสมุดให้มี counseling อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับการพูดถึงหรือปรึกษาเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับการปรับตัวกับเรื่องต่างๆถ้าเราต้องการคนรับฟังคนให้คำปรึกษาเนี่ยก็คุยกับ counseling มาได้นะครับออฟฟิศได้นะครับพวกกิจกรรมนักเรียนชมรมอะไรต่างๆก็มีหรือ cultural liaison เนี่ยก็จะเป็นพวกนักศึกษาที่เคยเรียนที่ OC แล้วก็จบแล้วนะครับแล้วก็มาทำงานให้กับ OC ช่วยเราในการปรับตัวก็มีตรงนี้คอย support เราครับ Okay, accommodations. We do have a student residence. The space is limited, so just like our programs, you should apply early. After you apply for a program, then you can submit an application for the residence if you wish. There's private rentals is what most students do, but rental pricing is getting a little bit high in all our cities just because our growth rate is really high. A lot of Canadians are constantly moving to the area because of the beautiful environment. And that's made the housing crunch a little bit tight at this moment. And we also have a homestay program. This is mostly used by students in our ESL program, but it's also available to any of our international students. ครับก็สำหรับที่พักเนาะOC มีหอพักให้นักศึกษานะครับแต่ว่าตัวเลือกแล้วก็จำนวนเนี่ยมีจำกัดมากก็ต้องสมัครไว้ล่วงหน้ามากๆเลยถ้าเกิดเราต้องการที่จะได้ที่พักของหอพักของวิทยาลัยเนาะ private rental ก็เป็นตัวเลือกที่คนส่วนใหญ่เลือกใช้กันก็คือหาที่พักนอกแคมปัสนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ OC มีบริการจัดหาที่พักกับโฮมสเตย์ก็คือพักกับโฮสต์ให้นะครับมีห้องนอนส่วนตัวให้มีอาหารให้นะครับก็สำหรับช่วยในการฝึกภาษาก่อนปรับตัวก่อนที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นระยะยาวก็เป็นตัวเลือกที่แนะนำเหมือนกันนะครับไม่จำเป็นว่าเราโตแล้วจะพักกับโฮสต์ไม่ได้คนที่โตแล้วพักกับโฮสต์ก็มีนะครับแล้วก็ช่วยในการปรับตัวได้เหมือนกันนะครับ Okay, here's just some photos of some of our wonderful students. I just love our students so much. So whenever we get photos, I try to put them in our presentation somewhere. Application process, well, that's exactly why you'd want to be working with KorPung. He can help you through this. And if you wanted to learn a little bit about our entire team, there's 5 of us. And so here's a picture of all of us and the different areas that we cover. And that is it for our general presentation today. Thank you, Jade. ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการที่เข้ามารับฟังในวันนี้หรือรับชมวันนี้นะถ้าเกิดใครสนใจที่จะสอบถามเกี่ยวกับการเรียนต่อที่ Okanagan College หรือสมัครเรียนต่อที่ Okanagan College เนี่ยก็ติดต่อทางก็ประกันมาได้นะครับเรามี Line Official เป็น @ ก็บันกันนะ KorPunGun อยู่ทางด้านล่างหรือในแชทบ็อกซ์เดี๋ยวจะส่งไปให้ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับสำหรับการพูดคุยนะครับalright Jay, thank you. I'm gonna end the recording and then we can do Q&A